Remind them to show perfect courtesy toward all people. Titus 3, verses 1 through 2. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. No Ordinary People was written by Bill Crowder and read by Wes Ward. Titus chapter 3, verses 1 through 11. Remind the people to be subject to rulers and authorities, to be obedient, to be ready to do whatever is good, to slander no one, to be peaceable and considerate, and always to be gentle toward everyone. At one time, we too were foolish, disobedient, deceived, and enslaved by all kinds of passions and pleasures. We lived in malice and envy, being hated and hating one another. But when the kindness and love of God our Savior appeared, He saved us, not because of righteous things we had done, but because of His mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit, whom He poured out on us generously through Jesus Christ our Savior, so that, having been justified by His grace, we might become heirs, having the hope of eternal life. This is a trustworthy saying, and I want you to stress these things so that those who have trusted in God may be careful to devote themselves to doing what is good. These things are excellent and profitable for everyone. But avoid foolish controversies and genealogies and arguments and quarrels about the law, because these are unprofitable and useless. Warn a divisive person once, and then warn them a second time. After that, have nothing to do with them. You may be sure that such people are warped and sinful. They are self-condemned. No Ordinary People, written by Bill Crowder. The statement on the wall of my bank declares that its corporate principles could be summed up in a single word: courtesy. And how refreshing it was to find courtesy in the teller who helped me with my transaction there. In a harsh and unkind world, to be driven by courtesy is a big idea. We find this concept in the Apostle Paul's letter to his friend Titus. He instructed Titus to remind his congregation to speak evil of no one, to avoid quarreling, to be gentle, and to show perfect courtesy toward all people. This idea of courtesy is also rendered as peaceable and considerate, or showing every consideration. How we treat others reveals whether we see them as image bearers of God or not. C.S. Lewis wrote of this in The Weight of Glory. "There are no ordinary people," he said. "You have never talked to a mere mortal." Lewis anticipated eternity, where we'll either enjoy God's presence or be banished from Him forever. So, he reminds us it is immortals whom we joke with, work with, marry, snub, and exploit. Immortal horrors or everlasting splendors. May we allow the Spirit to enable us to treat those around us as what they truly are, image bearers of God. Let's pray. Dear God, it is so easy to get frustrated with people. Please give us a patient spirit and a heart of kindness that we might treat everyone with dignity and courtesy. Thank you, Lord. It's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What effect does the absence of courtesy have on your interactions? How might you intentionally bring more courtesy into those interactions? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulirt er tir a rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a romans er a 13 el klou el bliongel er a kot el mo er a edei el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel, le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medal me er a Dios. Me ngikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ngikel omtok a di ngii el ocheuir a kerrekerir el mo er ngii. Le remengederedel a diak kdekudel el bedul a meruul a ungil, te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, koureng, me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel a le uaisei, e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bades er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medal me lokiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak. Ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei. A Rubak a melutk e melilt er a remomerredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Bureau of Communications. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 2nd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. These specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-38. Public notice is from June 17th, 2025 through July 1st, 2025. Bidding period is July 2nd, 2025 through July 31st, 2025. Bid opening will be August 1st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. The public is hereby informed that the OEK Administrative Procurement Officer is soliciting proposals from interested businesses or companies to elevate the floor of the chamber of the House of Delegates, 12th Olbiil er a Kelulau. Specifications for the requested construction will be available after June 23rd, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Adora Ngiramolau at OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940, telephone 680-767-2563, or fax 680-767-5653. This is 100% funded by local funds. Invitations for bids, IFB number 12 OEK 2025-001. Public notice is from June 9th, 2025 through June 23rd, 2025. Bidding period is from June 24th, 2025 through July 8th, 2025. Opening date will be July 9th, 2025. Proposals or offers may be submitted to OEK Joint Staff Office in Ngerulmud, Melekeok, or dropped off at OEK Koror Satellite Office in Koror State no later than 4 p.m. Palau time on July 8th, 2025. It can also be mailed to the address as noted. OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940. The invitation for bids, IFB number, and the company's name must be clearly marked on the outside of the envelope. The OEK Administrative Procurement Officer reserves the right to extend the opening date and also reserves the right to cancel or modify this notice and the offering in any manner. Subed er a kemeldiil. Uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Isao Sisior, Lawrence Ketebengang, Rechediou Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, el mo er a rokui el chedemam, el mo kmo a Laurinda Lori Wenti Baules a mlo smecher er se er a ongeim el ureor, e mle elolem el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home. E sola e uriul er isei e ng tuobed el mo er a Fisheries er a suelb me a tedobech, e sola e mo er a Beliliou, e mengemeldiil el telkib, e mo omedakl. Me aki mesubed er tirka el rokui el chedemam er tia el kemeldilel a Lori Wenti Baules, me a le uaisei aki mesubed er a Uchel er a Medorm el Demei Obak, me a Ruong Juliana Tekriu, me a rengelekel a Ngiruchelbad, me a rengelekel a Rechiuang a Mesiochel, me a Tkul a Udel el Teruo Rengulbai, me a rengelekel a Aitab Ngiratechekii, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Flora Techur, me a Diane Delutaoch, Ngemes Belaiok, Deborah Kenti, Nora Soalablai, Jesse Sisior, Julia Techur, Melinda Amalei, Beverly King, Jorang Kenti, Sabeth Kebekol, Kathleen Sisior, Nina Delutaoch, Omekatel Belaiok, Enisia Odriong, Lorela Kenti, Joyce Sisior, me a Dilbos Sisior. Dirrek el sbadel a Bernice Sisior, Joren Inglong, Omebael Uermasech, Helen Yamada, Vince Belaiok, Kenji Kenti, Burton Wenti, Jesus Sisior, Dibart David, Sino Andres, D.L. Blunt, Merirei Blunt, Kuye Belelai Anastasio, Sadako Smau, Sianrang Sadang, Moses Delutaoch, Albino Kenti, Nelson Sisior, Kadwin Sisior, Greg Lansang, Jeffrey Telei, Madeline Masaru, Leslie Adachi, Mary Wenti, Dion Oldiais, Maurice Tur, Emery Wenti, Harvey Sisior, Leslie Tewid, Marson Masaru, me a Darius Robert. Aki dirrek el olengit er a rengelekel a Chioko me a Kembo, uase mei me dekaingeseu. A osisiu el subed er a kemeldilel a Lori Wenti Baules a loltobed er ngii a Rechediou el Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, el mo er tirka kid el chedemam. Me a le uaisei e ng sbadel a Mengaremlengui, e aki mesubed er a rengelekel a Tamet Ngiramadras, me a Rou Ngiselacheos Rengiil, me a Ilong Udui, me a Renguul er a Mechuang, aki olturk er a rengelekem. Aki olturk el mei er a rengelekem, me lengosukemam er tia el mechesang. Me a Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Rechiuang Yosiuo Mesiochel, Johannes Techeur, e olengit el uase mo subed er a rebebil er kau, me a rengelekel me a rebebil er ngii, er a Ngiraremiang Oloachel, e a Imeliik e aki mesubed er a Uchel Demei Obak, me a rechedad er a Ongall, me a rengelekel a Ngais Yamadaksang, me a rengelekel a Maria Jose, Ilong Ertuk, Rikel Tadao, Ungilreng Joseph, Baul Isimang, me a Rubas Obak. Oreor, e aki mesubed er a rengelekel a Ngirchelui, me a Dirrakelau, me a rengelekel, me a Obengedang Beches, me a Evans Beches, Haruko Uro, me a rengelekel, me a rebebil er a Urmakl Debelbot, me a Dorin Ongelungel, a Irrai, aki mesubed er a rengelekel a Ngirasechedui Santos, me le me melengesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, me tirka kid el chedemam el ngar er aika el bek el beluu. Me a Beliliou, e aki mesubed er a Renguul Eric Saburo, me a Ongeim Jackson Ngiraingas, me a Rukebai Mayumi Remeliik, me a Aichad Jeannie Tkel, me a Rengeruchel el Herman Omelau, me a Obechad el Klaulbai Olkeriil, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam. E sel a Ngeaur e aki mesubed er a Renguul Yusim Mekui, me a Ongeim Captain Arvin Raymond, me a Rukebai Sanae Tangelbad Mekui, me a Rechedmols Isabella Ridep, me a Ucheldikes Natus Misech, me a Uodelchad Siana Misech, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A osisiu el subed er a kemeldiil er a Lori Wenty Baules, a loltobed er ngii a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, el mo er a rengelekel a mle Dirramolei el Mellomes Etibek, me a Blemesumech Susan Iobei, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Ungil Besul Sadao, me a rengelekel a Mesiou Renguul, me a rengelekel a Itei Tkel, me a rengelekel a Salvador Kesiuang, me a rengelekel a mle Euchelbil el Kimiko Loitang, me a Kimiko Cruz, me a rengelekel, Rukebai Mayumi Remeliik, me a rebebil er ngii, e dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngiruchelbad, e olengit el uasei me losubed er tirka kid el chedad er aika kid el beluu, me bo lsebechir el mei me de kaingeseu. Me a Imeliik e ng sbadel a Yukio Etpison, Kalistus Ngirturong, Medangeliang Reklai, Elenda Remariik, Oisebokel Tem, me a Antonio Ngirturong, e a kuk Ngeremlengui e ng sbadel a rengelekel a Dirrasibong Klouldil, me a kuk Irrai e ng sbadel a rengelekel a Uai Ikesakes, me a rengelekel a Masasiro Siksei, Spoons Takada me a rebebil er ngii, me a Obechad el Klaulbai Olkeriil me a rebebil er ngii, me a Oreor e ng sbadel a Tereng Elechuus, Enita Tucheliaur, me a rengelekel a Kedemang Haruo, me a Laiter Dolmers, me a Ngirakesau Ngirngebedangel, me a Rutecherar Ivan Rubeang. Dirrek el sbadel a Kaleb Ngiratmab, Keorung Dolmers, Yosua Ngirngebedangel, me a rengelekel a Blechel Ngirngebedangel, me a Madraisau Recheked. Osisiu el subed er a kemeldillel a Lori Wenty Baules a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, el mo er a Tkul a Chudel el Teruo Rengulbai, e olengit mo subed er a rebebil er kau, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, me a Omkatel Blaiok, el mo er a Kaioko Iruul, me a Norita Edburg, e olengit el uasei molturk er a delmiu er a Bilung Masia Okada, e sola e mei me de kaingeseu. Dirrek el tokubets el subed er tia el kemeldillel a Lori a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, me a Renguul Donald Haruo, me a Rukebai Linda Haruo, me losubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Klemengetel a subed a uchul, me a bo lak el tobed a ngklir a rebebil er a rechedemam. E kmal diak bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesaul, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sign, Lawrence Ketebengang. Dirrek el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenty, me a Dirraurei el Mary Wenty, el mesubed er a secherel a ta er kemam er a Laurinda Lori Wenty Baules, el mlo smecher er se er a ongeim el ureor, el mle 6 el kebesengil a 16 el buil er a rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a funeral home er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a chelecha el 16 el buil er a rak, e mo medakl er a beluu er a Beliliou. Me aki mesubed er a rechedemam er a a beluu er a Ngaraard, me a Oreor, me a Beliliou, me a lmuut el bebil er a beluu, e olengit me tirke el mo sebechir el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sign, Emery Wenty. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tiang a subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Renguul Eric Saburo, me a Ongeim el Jackson Ngiraingas, me a Iechad er Ngedis el Haim Rekesiuang, me a Rukebai me a Yumi Remeliik, me a dirrek el Renguul Yusim Mekui, el mo er a rokui el dekauchad el chad, me a dekaodengei el chad el ngar er a Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob el mo kmong. A ta er kid er a ngeleked er a Laurinda Lori Wenty Baules, el ngelekel a Wenty Tongmi, me a Antonia Wenty, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, mla mo terrekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Me a le uaisei a kemeldiil a di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 8 el klok er a tutau, el mo sueleb, e mo tuobed er a sueleb me a tedobech, el mo er a Beliliou, e a beldokel a mo tuobed er a Fisheries dock, el mo er a Beliliou, el mo tuab er a blirir, el ta el sikang, e mo er a olekull. Me a le uaisei a ki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu el uase mei me dekaingeseu er tia el, e de chelim er tia el kemeldillel e ngeleked e ta er kid er a Laurinda Lori Wenty Baules. Me a Ngcheangel, e a ki mesubed er a rengelekel a Ruchelmiich Takao, er a Abab Hens Takao, me a rebebil er ngii, Inao Sebaklim, me a Siska Skiwo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e dekaingeseu. E solang e a kuk Ngerchelong, e a ki mesubed er a Chesebres el Brownie Salvador, Erdechor Skang, Ted Singich Sato, Yusim Sato, me a rengelekel a Orakidil Bieb Sato, me a rengelekel a mle Iechad er a Irikl el Rengul Kloulechad, me a rengelekel a Kekerel Chad, me a rengelekel a Asiro Bedul, me a rengelekel a Yosinao Ubedei, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked. E a solang e a Choll, e a ki mesubed er a Klou el Olabeluu el James Miwata Lidedong, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Techebui Naito, me a rengelekel a Perkei Santos, Ikreked er a Sils el Tobias Kuad, me a rebebil er ngii, me a Kaleb Kilsong, me a rebebil er ngii. Dirrek el tokubets el subedam a mo er a Sizue Sue Bosil Solang, me a former Senator Philip Reklai, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, e mei me de chelim e dekaingeseu. A Ngaraard a ki mesubed er a Iechad er a Ngedis el Haim Rekesiuang, me a ruchellel, me a rengelekel a Orak Kotep, e Kaul Hujie Orak, Sechalboi, mo outekangel el mesubed er a rechedad me a rengeleked. E a ileakl el subedam a mo er a Hadil Adelbai Veronica Arbedul, me a former Governor Benjamin Iskawa, me a Keiki Iskawa, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, e mei me de chelim e dekaingeseu. E a kuk Ngardmau, e a ki mesubed er a Ongelolem el Renguul Masahiro, me a Dirruchei Temengil, me a Dirrengerkebai el Baulang Kumangai, me a rengelekel a mle Beouch Sakajiro Temek, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked, e mei me de chelim e dekaingeseu. E sola e a kuk Ngatpang, e a ki mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang, me a rebebil er ngii, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked. A Imeliik, e a ki mesubed er a Rengulbai el Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai el Sariang Tmatk, Ebil Hermana Umetaro, me a rebebil er ngii, me a Naomi Ucherrengos, me a Apolonia Ngirechol, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked, e mei me de chelim e dekaingeseu. A Irrai, a ki mesubed er a Ongeim el Captain Alvin Raymond, me a Ongetiu el Ailes Sukrad, me a rebebil er kemiu. Carol Ngiraidis, me a rengelekel a Taro Rekesiuang, er a Elin, me a Elmara, Shositaro, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Hakiuar Blaiok, er a Vince Blaiok, me a Omekatel Blaiok Ililau, me a rengelekel a mle Uong el Dave Orak, molturk er a delmiu, e mei me dekaingeseu. E a Oreor, e a ki mesubed er a Uodelchad el Matsko Tkel Philibert, me a Carmen Tkel, me a Dirraumerang el David Tkel Sebal, me a Lulu Tuur, Tricia Kuat, me a rebebil er ngii, Blue Ongiil me a rebebil er ngii, Flora Kalu me a rebebil er ngii, Margie Ngirmidol, Soalablai me a rebebil er ngii, Albina Dachelbai me a rebebil er ngii, Ikelau Ngiradonges me a rebebil er ngii, Mary Wenty Adelbai, me a Shandrang Wenty Sadang. Me a dirrek el sbadel a Daion Wenty Ngiraikelau, me a rengelekel a Naomi Sabino, er a Antonio Sabino, me a Judy Ann Sabino Techitong, me a rengelekel a Haruo Rekesiuang, er a Rosmina Haruo, me a rebebil er ngii, Francis Mear, me a Obechou Linda Mear Adachi, me a rebebil er kemiu, me a Mengelil Alex Ngiraingas, Kandi Ngirmidol, me a rebebil er kau, Siska Tkel, ki olturk er kau el mei er a rengelekem er a Jeffrey Tkel, me a rebebil er ngii, Lawrence Ketebengang me a rengelekem, Bernhard Thomas me a rengelekem, Ongetiu Hector Tatingal me a rengelekem, mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedam a mo er a Adelbeluu el Kalisto Joseph, me a Obechad er a Aucheliou Elizabeth Isamu, me a rebebil er ngii, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, Miot el Kloulechad, me a Dilbuked Tina Salii, Modengesang Sabo, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, me a Iechad er Teluang el Charles Obichang, el uase mosubed er a rechedad er a blai er a Sechedui, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou, e aki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Rukebai Mayumi Remeliik, me a rengelekem, Rechesmols Priscilla Soalablai, me a Ongetiu Olympia Ongiil Amano, Virginia Beers Tkel Ngiraked, me a rengelekel a Berta Ksau er a Valerie Robert, me a rebebil er ngii, Lourdes Kiamasang, me a Ongeim Jackson Ngiraingas, me a rengelekem, Jeannie Tkel, Quincy Tkel, Lucky Ngiradongs, me a rengelekel a Soad Rekesiuang, er a Clara Soad, a Joseph, me a rebebil er ngii, Dirrakebang Sadako Smau, me a Emery Wenty, me a rebebil er kemiu, a Dirrengerbuuch Hilaria Malei, me a rebebil er kemiu, mo outekangel el mesubed er a rechedad me a rengeleked. Aki dirrek el mesubed er a Obak el Chol el Peter Napoleon, Ngirngetbak Lambert Napoleon, me a Diltbak el Keiko Nakamura Bedor, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el a Uchelmekediu el Susumu Mori, me a rengelekel a Klai Koshiba, er a Esther me a rebebil er ngii, me mei me dekaingeseu el dirrek. E a tokubets el sbedam a mo er a Dirrengermedeliang el Katarina Tomei Tellei, el uase mosubed er a rebebil er kau, e sola e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur, aki mesubed er a Renguul Yusim Mekui, me a rengelekem, Rukebai Tangelbad Mekui, me a Rechedmols Isabela Ridep, me a rengelekel, Ucheldikes Natus Mis, me a Uodelchad Feliciana Mis, Richard Mis, me a rebebil er kemiu, me a Mad Graham Ridep, el uase mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dekaingeseu. E ak kmal tokubets el subed a mo er tirke el rokui el kim kauchad er a kebliil me a telungalek el mo diak lobasech a ngklir el ng klemengetel a subed a uchul, e ki kmal olengit me lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel ngika el ngeleked er a Laurinda Lori Wenty Baules, el mo er ngii er a ongeua el ureor, 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home, me a kom kmal mesulang, e sola e dolengit er a Rubak el Dios me di le blechoel el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Renguul Eric Saburo, me a Rukebai Mayumi Remeliik. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraikelau Cisco Gibbons, me a Leslie Tewid, me a Ernest Ongidobel, el ngelekel a Remusei, me a Ngiraitei el Doctor Yano, el ngelekel a Maimelei, el kirel a kodellel a ta er kid er a Lorinda Wenty Baules, el ngelekel a Antonia Wenty, el mlo smecher er se er a 6 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A kemeldillel ngika el ta er kid a mla mo terrekokl el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Funeral Home and Chapel, me a le uaisei a bedengel a mo medakt el obengkel a demal er a Beliliou. Me a le uaisei a Ngiraikelau Cisco Gibbons me a Leslie Tewid a mesubed er kemiu el ngelekir a rengelekel a Isikl er a Dialul, me a Ucheliei, me a Kubesak, me a Maubelau. Doctor Yano a dirrek el mesubed er kemiu el ngelekir a rengelekel a Maimelei Terterui me a Scott. Ernest Ongidobel a dirrek el mesubed er kemiu el ngelekir a ngelekel a Cheangel me a Kebekol me a Remusei me a Simer, el mo kmo ng mo outekangel el mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er a Lorinda Wenty Baules. Kom kmal mesulang, a Dios lolemolem el omecheliu el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngiraikelau Cisco Gibbons, Leslie Tewid, Ernest Ongidobel, me a Victor Emiano. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a losei tia subed el oltobed er ngii a Ngirachau Bisiun Kanai, me a Dirrachau Emerita Kerradel, el mo er a rokui el chedemam el ngar er bab el daob me a eou el daob el mo kmo a ta er kid er a Lori Wenty Baules a mlo smecher e mla mo terrekokl a belsechel a kemeldillel el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor. A kemeldiil a di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel er a Irrai State el omuchel er a tutau el mo ita sils e mo medakl er a Beliliou. Me a subed a mo er a Ngerchelong, Ibedul er a Lei el Robert Tuti, me a Ebil er a Lei el Maria Rechucher el uase mo subed er a rengalek er a Lei e sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Chol, Kliu Yuri, me a Leo Doroteo, Arsen Yamaguchi, el uase mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. E a Chelab, Rdaraitrir Yutaka Mengloi, me a Severino Ikea, Justino Maet, Ebil er a Amerong Estomi Naruo, Maria Hobson, Pauline Ikea, mo subed er a rengalek er a Itrir e mei me de kaingeseu. E a Ngebuked, Kerai Kamsek Chin, Tilbuked Tina Sali, Lisa Hideos, me a Meked Ngirmekur, mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el chad el bai er a Ietii el Dwight Alexander, me a di el chad el bai el Veronica Arbedul, el uase mo subed er a rechedad er a blai er a Ietii e mei me ngosukemam, me a dirrek el rengelekel a Koiungil Ngiratreket. E a Ulimang, ak mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, me a Remedecheduch Gibbons Kanai, el uase mo subed er a rengalek er a blai er a Otong e mei me ngosukemam, a rechad er a Ngerchau. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isaac Soaladaob, Rechelbang Joas Wasisang, me a Laurel Humiwo, el uase mo subed er a rengelekel a Hakibei, a Ruluked, me a Bitlaol, me a Wasisang e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kemiu el rengelekel a Kerradel, me a Ngirablos, Osiik, me a Ngeream Obisong, mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Dirrairung Siska Soaladaob, me a Ngitob Ongalibang. Ki dirrek el mesubed er a el mo er a Adelina Belailes, el uase mo subed er a rebebil er kau. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dililau, me a rengelekel a Bai, me a rengelekel a Ngirachesimer, me a rengelekel a Ikiasang, el uase mei me de kaingeseu. E a Ngkeklau, a Klolubak Mark Rubas, me a Uel Juana Ngirailab, a Baulechong, me a Kebesang Etei Saburo, a mesubed er a rengelekel a Ngirachemoi, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal, a Obak Ngirmang, a Ngotel Alphonse Tulmau, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el mechesang. E a kuk Ngardmau, Rechetau Albert Ngirmekur, Sakai Ngirokebai, Elizabeth Ngirmekur, Doctor Helen Ngirmekur, me a Berta Ngirokebai, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Ibobang, Henry Yuri, me a Hujie Petrus, mei me de kaingeseu er tia el mechesang. A Irrai, e ng Ngiraked Robert Ngirablekuu, me a rengelekel a mle Iechang er a Chermal Marino, me a Rechiungl Ben Iobech, me a Ephraim Ngiraitei, me a Rechekemur Ililau, Tres Ililau, Marigold Iobech, me a Merna Kiota, el uase mo subed er a rengelekel a Smesang, me a rechedad e sola me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mechesang. E a Oreor e ng Dirrachau Emerita Kerradel, Lawrence Ketebengang, Hayato Silmai, Sakai Ngirokebai, Adelbai er Kesoaol el Harry Fritz, Arthur Remeliik, Emi Bai, Warren Fukuichi, Emery Wenti, Shandrang Wenti Sadang, Richard Sadang, William O. Osiik, me a Mary Wenti Adelbai, Antonio Sabino, Burton Wenti, Lydia Ngirablos, Pastor Jacob Ngirablos, Tony Sabino, me a Marco Lol, Augustino Blailes, German Sideos, me a Merna Kiota, Kailang Asanuma, Kaskar Ngulbai, Jimmy Blailes, Sherwin Yamaguchi, Kate Sali, Glenda Basilio, Ralph Kanai, Blanche Sali, Rufina Tu Saburo, me a Earl Benhart, Varian Kanai, Esbe Kanai, Lourdes Matlab, Telbiil Ngiraket, Tilbuil Kanai Gibbons, Reynold Kanai, Sylvia Klolubak, Shiro Kanai, Dilsils Kanai, Ngirarois Kanai, e a Beliliou, e aki mesubed er kau el Sadako Smau, el uase mo subed er a rechedad e mei me dechelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ta kom kmal mesulang, a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirachau Bisiur Kanai. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Rebechor Kesadel el Laurentino Ulechong, el mesubed er a rechad me a rengalek er a kebliil er a Ngerkesadel me a Mariar, el kirel a secherel me a kemeldillel a Laurinda Lori Wenti Baules, el ngelekel a Antonia me a Wenti, el mlo smecher er se er a 6 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Me a bedengel a ngar er a morgue, e mo terkeklang el di mo er ngii a kemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a beluu er a Irrai, er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a ongelolem el buil, e ng di ngar sel mo sueleb e sola e tuobed el mo medakl er a Beliliou. Me a le uaisei, aki mesubed er tirka kid el chedemam el beldukl a ngklir el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong, aki mesubed er a Sebastian Ngiratrang me a Richard Ngiratrang el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. E a Ngaraard e aki mesubed er a Basilia Ucherengos me a Felista Ulechong me a Peter Ulechong me a Josephine Ulechong, Florencia Remeliik, a Jacinta Stephanus, Hadlin Medalarak, me a rengelekel a Hambret Senior, er a Jerome Senior, me a Sabeth Kiota, me a Leilani Senior, el uase mkasbesubed e mei me de kaingeseu. A Hermine Beluong, dirrek el sbadel, me a dirrek el Ngikiul Rechesengel, mkasbesubed e mei me de kaingeseu. E a Ngchesar, e aki mesubed er a Dirrangelong Mary Basio, me a Iorang Siksei, me a Monica Abbas, me a Jessica Abbas, Lilai Abbas, me a Joseph Abbas, el uase mkasbesubed el rokui e mei me de kaingeseu. A Imeliik e aki mesubed er a Rekodol el Senardo Ngirachelsau, me a Ngirngesis Ngirachelsau, Ngius Ngirachelsau, Wiles Merur, me a Aidub Et Pisong, el uase mkasbesubed e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor aki mesubed er a Rahel Becheserrak, Rubas a Gabriel Adelbai, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Mirair Yuriko Fritz Materne, me a dirrek el Dirradelkong Waisang Fritz Mariur, me a Lolita Gibbons, Dirraurei Mary Adelbai, Sadako Wenti Smau, me a Dirrameketii Shandrang Sadang, me a Emery Wenti, Lawrence Ketebengang, Dion Oldiais, el uase mkasbesubed e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul, a Vivian Damaso, me a dirrek el Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, me a rebebil er kau, Joy Ueki, Valentine Tebengel, me a rengelekel a H.C. Mobel, er a Obak Ramuchul Sidney Mobel, me a Dora Lynn H.C., me a Dora Mobel, me a rengelekel a Masae Tanaka, er a Mary Ann Tanaka, me a Naoto Tanaka, me a Belbult Tanaka, me a rengelekel a Max Alik, er a Dalia Katosang, Frank Max, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Viola Tebengel, me a Delfita Telemel, me a Dela Telemel Belt. Aki dirrek el mesubed er a Luisa Sumang, Ngiracheruang Billy Takamine, mkasbesubed el ochad e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Arimu Dominica Ngoriakl, me a Miriam Ngoriakl. Klemengetel a subed a uchul e tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, lak bo lemekngit a rengrir e mei me de kaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Laurinda Wenti Baules. Me a da kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me ng kmal ungil sils el mer kau me a telungalek er kau. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii, tia subed er a kodall e olengit a klaingeseu er kau el kirel a kemeldillel a kmal betik er a rengmam el Laurinda Wenti Baules, mla mokedong er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull, me a le uaisei e kemam el rubak a mo dmak e oltobed er a kmal tokubets el subed el mo er a kemiu el rokui el betok el chedemam er a beluad er Belau, me ngak el Beches Daisekerel Katin Blailes, me a Adelbai er a Merab el Felix Okabe, me a Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenti, me a Ngirchau Harry Fritz, me a Ardar a Haiterir el Jerome Temengil, a olengit er a a budech me a bltikerreng er a klaingeseu er kemiu. Aki oumerang el mo kmo ng kmal betok a chelsang me a chelebuul er a beluad er a beluu er a Belau, e sola e ng di a klaumerang er kid er a ungil el siukang a mo ngosukid el mo sebeched el kaingeseu er a terebsud er a chelebuul. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu el dekauchad el chad er a kebliil er a Merab er a Ngkeklau, me a kebliil er a Otong er a Ulimang, me a kebliil er a Ngerchau er a Ulimang, me a kebliil er a Iterir er a Chelab, me a dirrek el tokubets el subed a mo er kemiu el chedemam er a Beliliou, me a dirk kudengei el chad, me a remle medengelii ngka el ta er kid, ngka el ta er kemam, er a Laurinda Wenty Baules, aki kmal oureng er a ungil budech me a bltikerreng er a delongeled, el oeak a klaumerang er kid er a Rubak el Dios, el ngii a mo ngosukid er a llomes er a klaingeseu er kau el mei me de chelim e sola e er tia el chelebuul. Tia a dirrek el kmal tokubets el subed el oltobed er ngii a Beches Daisekerel Katin Blailes, el mo er a Ngirairung Isaac Soaladaob, e kmal olengit el uase mo subed er a rechedad er a Irung er a Ulimang, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a loltobed er ngii a Adelbai er a Merab el Felix Okabe, el mo er a Sumech Veronica Malsol, e kmal olengit el uase mo subed er a rechedad er a kebliil er a Merab er a Ngkeklau, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a mo er a rengelekel a Bai, me aki olengit er a Stalin Bai, me a Senator Siegfried Nakamura, me a Governor Dwight Ngiraibai, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a mo er a rengelekel a Ikiasang, me kau Severino Ikea, me a Dirrengetedong el Hinia Uehara, me a Ebil er a Mrong el Cecilia Ikiasang, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E tia dirrek el kmal tokubets el subed el mo er a rengelekel a Leleng Blailes el uase mo subed er a rengelekiu e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tia el kemeldiil a mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a ongeua el ureor, 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb a tedobech, e mo merael el mo er a ungil beluu er a Beliliou State. A mo mlil omerael el mo er a Beliliou a mo tuobed er a Fisheries dock er a Ngemelachel. A Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el omekrael er kid el mo er a budech me a bltikerreng. Mada kom kmal mesulang, sain, Beches Daisekerel Katin Blailes, Merab el Felix Okabe, Lawrence Ketebengang, Ngirchau Harry Fritz. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel, me a diak el tekingel, me a diak el uldesuel a Diaz Broadcasting Company. Tiang a sbedir a rechad el ngar er a chelebuul e ulengit er kemam me aki oltobed er ngii el mo er a buai. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps, Ngiraklang Chance Kebong, Bedul Mers Arurang, Constantino Ngiraked, me a Silas Ngiraremiang, el kirel a kemeldilel a Ines N. Tiobech, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a June 20, 2025, el Friday. A kemeldilel a di mo er ngii er a funeral home el di mo sueleb e merael el mo medakl er a Ngatpang. Me aki mesubed er a rechedemam me a rengelekam er aika el beluu el kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el mo ulebengelel ngka el ta er kid el mechad er a kemanget el ulengull. A Ollei e ng ngar er ngii a Ted Singich, Ubedei Tino Kloulechad, Sadao Ruiungel, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Saiski Siro, Ertruich Harper Skang, me a Speaker Abraham Osima el kmo mosubed er a rechad er a Oilang e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e ng ngar er ngii a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, mosubed er a rengeleked er a Berrak. Ngardmau e a Ribuk er a Ked Gibbons Masahiro, me a Dirruchei Temengil, mosubed er a rechad. Ngeremlengui a Aderuang el Jesse Moded, Ririk el Ngiraues Rengulbai, Edelngod Bungellong Tebelak, Otang Tebelak, Tamols Kebong, Dirmellong Ebil Orrukem, Patricia Franz, me a Mesiuet Rengulbai. Ngatpang e ng ngar er ngii a rengelekel Ngiradilubech, Kaulbechekeldil Ebakiota, mesubed er a rengelekel a Dilores, me a Ngederong. Kaul Marcela Oluach el mosubed er a rengelekel a Mariar, rengelekel a Arurang, Timul, Tumrang, Imedecheuang, Dilechechol, Iterong, Ochob me a Sau. Aimeliik e ng ngar er ngii a Seriderio Rengulbai, Dirrengeldechel Korang Ngireblekuu, me a Herson Soaladaob. Kau Herson a mesubed er a rengelekel a Motol. Airai e ng ngar er ngii a Ebil Marta Iechad, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ebil Debkar Etei Tiobech, Ngmal Lemiotel Hirao, Dirraurei Koreti Madraluib, Belechel Obichang Skebong, Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, me a Dirrachesel Eminia Ngirikiklang. Tokubets el subed a mo er a Redialul Alons Kiota, me a Dililong Redang el kmo mosubed er a rechedad er a Esuroi e mei me dekaingeseu. Melekeok e ng ngar er ngii a Dirrailolang Nina Antonio, me a Imerur Ignacio Rengulbai. Oreor e ng ngar er ngii a Tmiku Hilaria Lakobong, Ebil Hermana Umetaro, Apolonia Siprit, me a Sbesungel Joe Rengechel. Kom kmal mesulang, sain, Rubiang Hiromi Nabeyama. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uchel Demei Obak, Rimirch Johannes Techeur, Uchermelekl Teruo Rengulbai, Rechediou Meo Tomei, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chedemam el kmo a Ines Entiob a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 20 el kebesengil er chelecha el 16 el buil, el di mo mengemeldiil er a Funeral Home Chapel el ngar er a Irrai, el mo sueleb e tobed el mo er a omelakl er a beluu er a Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam er aika el beluu. Me a Ngerchelong e aki mesubed er a Ruong Juliana Nana Tekriu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngaraard e aki mesubed er a former President Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e aki mesubed er a Rimirch Johannes Techeur, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ruong Ngerudes Ngiraikelau, er a Renguul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Sisinia Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau er a blai er a Chermall e aki mesubed er a Rengullau Johannes Ting, me a Ngelbuid Ngiraues Aderkeroi, me a Ngirachermall Justin Ngiratnger, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e aki mesubed er a Valentino Mesiochel me a Amania Mesiochel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngelong Belodak, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik e aki mesubed er a Uchel Demei Obak, Baul Paul Simang, Urbau Rubas Obak, Wilbur Olu Williams, Ungilreng Joseph, Raslin Ueki, Ray Obak, Marikel Kual, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obak Klubil, Rikl Ngesenges Nakamura, Rangirchelui Soang Oiwil, Dirrachelui Ngetuai Oiwil, me a Nora Oiwil Masters, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uchermelekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Meruk Rengulbai, rengelekel a Desebel Rengulbai, rengelekel a Bartol Iou, rengelekel a Mellekl Kiota, rengelekel a Kuong Fritz, me a rengelekel a Olsudong Rengulbai, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Bechekldil Eba Kiota me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Dirrengulbai me a Rengulbai, me mosubed er a rengelekel a Ngiruchelbad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai e ki olturk er a Ebil Edil Caroline Takada, me le mei a Minister Charles Obichang, me ki mechelim er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Tuti Oluachel er a Ansi Tuti, me a rebebil er ngii, me le mei me ki mkaingeseu. A ileakl el subed a mo er a rengelekel a Tamtreng Remasech, me le mei me ki mkaingeseu. Me a rengelekel a Bersik Santos er a Steven Santos, me a rebebil er ngii, me le mei me ki mechelim e ki mkaingeseu er tia el chelebuul. Me a Omkatel Blaiok, me a Vince Kautechang Blaiok, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er a Iechad Spoons Takada, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uchel Remasech Tomei er a Omebael Basilius, me a Iuong Beches, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Humiko Kingzio, me le mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Debelbot, er a Tina Debelbot, Losau Debelbot, Edith Debelbot, me a Armstrong Debelbot, me a rengelekel a Sorch Debelbot, er a Masau Udui, me a Herman Ikeda, me a rengelekel a Tumarang Debelbot, er a Emi Mesei, me a Maderchebechab Eli Mesei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Iungel Ulai Otobed, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngellomes Franz me a Odam er a Wilter Remasech, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechediou Meo Tomei, me a Kuieb Lelai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Olikong Debedebek Mongami, me a Melatk Dorin Onglungel, me a Tiou Mongami Eriich, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiramuai Adelino Santos, me a Marcela Santos, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Mary Wenti Adelbai, Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenti, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Isao Sisior, Sadako Smau, Dirngerbuch Hilaria Amalei, Kensi Kenti, me a rengelekel a Timarong Sisior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur aki mesubed er a Ucheldikes Natus Mis, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ben Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el diak el mdung clear tia el subed aki kmal olengit me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me a outengal mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou a secher me a chelsang, me tirke el mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch. Sain a Ucheldemei Obak. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olingong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a kemeldilel a ta er kid er a In Ngiraremiang Tiobech a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel el di mo medakl er a Ngatpang. Ng diak a chelungel me a ngeliokl el kede di mo kldmokl el mengkad a blals er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong, aki mesubed er kau el Dilbuked Meteskang, Einer Kebekol, me a Tricia Ngiraterang, mosubed er a rechedad me a rengalek. A Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Dirraklei Renguul me a rengelekel a Orak Koteb, ki dirrek el mesubed er a Esther Tellames, Ngiraoteot e Minister Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbur Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er a Isau Sisior me a rengelekel, Margaret Renguul, me a Liwet Siro. Aki dirrek el mesubed er kau el Maki Antonio me a Marensia, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aimeliik, aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Samsel, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Deolinda, mo kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a Ruchedam, molturk er a Delmiu e mei me dekaingeseu. Melekeok, aki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami, me a Eric Mongami, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rustu Eliaur me a rebebil er kau, molturk er a Delmiu e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebail Basilius, Deborah Elibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirrengesemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirrulang Diolin Temol, Saong Chan Mark, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jack Winnie Naruo, Iorang Brikul, Ongetiu Eiles Arsukrad me a rengelekel, Laurinda Kawii, Delegate Stephanie Ngiroimei, Helga Oimei, Iuchur Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omkat Blaiok Ililau me a Tarkorang Mes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasha Napoleon, Levelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol, aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Terbor Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Kringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Casely Kui, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernest Skilang, rengelekel a Herencio Tell er a Sangiei me a Sechesuch, Omigol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Irvin Dwight, Willes Tmecherur, Manik Tmecherur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil me a Clinton Fries. Oreor, aki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Mal Lemioto Klolchad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebil Abas Batildes Ollaol me a rengelekel, Kosue Ueki me a Odam er a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebil Edil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Turang Mechad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Terry Ngiraingas, Pairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, Obentir Ri, Oidudul Siksei, Linda Maikol, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Maikol, Kolebrang Maikol, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngerak Rose Ruur, Janet David, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Eva Abraham, Wendy Bauloong, Sara Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelloms Franz, Kathleen Sisior me a ruchedal, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Charmaine Bitelaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Olivine Joseph, Janelle Oiurrang Joseph, me a Jolin Motil Joseph, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molinas Kilang, Marcelina Oluachel, Kailani Kini, Dilub Asamil, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suset Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camilus, Fidela Modechel, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Queen Dira Benhart Abodei, Theo Sandei me a Tarkor Abedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Mdachel Julia Oib, Elbaed Lucia Oib, me a Gloria Oib, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek Franz, President Surangel Whipps Junior, Redesomel Tony Adelbai me a rengelekel, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Fraser Baulechong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Kus Tewai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk el Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Modechel, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nagata, Kirino Nagata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Iledui, Ahas Kikuo, Jani Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. A Beliliou a ki mesubed er a Obad er a Ucheliou Sabit Isamu, Ltelatk Franz Beluong, Emigon Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rechebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang me a Adelach Roman Rideb. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Rengul Yusim Mekui, Rukebai me a Yumi Remeliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Otur, Flora Teuid me a Udibong Basilio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el mlo rebetakl a ngklir, e aki kmal aiamar e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, el mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech. Ng dirrek el kmal betok a chelsang e klou a secher, me a re mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lobengked el rokui. Sain, a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nagata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechaderteluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul me a Siles Ngiraremiang. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii, el mo er a rechederir el ngar er aika el beluu el kirel a kemeldilel a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di mo mengemeldiil er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai el mo sueleb e mo melakl er a beluu er a Ngatpang. Me a Ngcheangel a ki mesubed er kau el Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedam a mo er kau el Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Nawo, me kau el Esebei er a Kedung Edwin Chiokai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a Uong er Etei Matias Erbai, Rubas Emmanuel Maldangesang, mosubed er a rechedad er Etei me a Orraol, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechucher Ngiraiobei, Adelbai er a Imei me a Ebil er a Imei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Chesang Leonard G. Basilius, rengelekel a mle Tungelel Yasue Sintaro, er a Moses Sintaro, me a Florence S. Omisong, me a rengelekel a Tadako Tatsuo er a Ebil er a Irangebong, Delfina Tatsuo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er kau el Madrangebuked Tommy Remengesau Junior, Madrangesmos Makario Watsi, me a Meriu Watsi, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er kau el Beouch Demei Obak er a Irur, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiltii Desmang er a Kodines me a France, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Rengiil Medalarak er a Nasrin Ngiratmab, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a mle Uorios Paulus Wong er a Paul Wong Junior me a Rodney Wong, me a rengelekel a Benhart Wong er a Wila Wong, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngiramerkos Tomil Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiramedermel Teo Joshua, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er kau el Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps Senior, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Eteet, e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a mo er kau el Rebelkuul Felix Osilek, Ebil Misako Ngirboketereng, Seuas Ngirakesol Maidesil, me kau el Rideb Okada Techitong, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik er a telungalek er a Chelui, e aki mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Tina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el subed a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Tmatk, mei me dechelim er tia el chelebuul. A Irrai er a telungalek er a Chesebong, aki mesubed er kau el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, me a Ebil Edil Katsue Oberdong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull er a Irrai, aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Dirraurak me a Lin Sato, mosubed er a rebek el chedad er Oikull e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerchemai, aki mesubed er kau el Iechad er Chemai Eli Ayob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Azuma, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obodei Iyar, er a Elmer Iyar, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngermid, aki mesubed er kau el Telngai T. Yalap, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerkebesang, aki mesubed er kau el Chesbangel me a Odelchad, mosubed er a rechedad er a Omerekongel e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung klem er tia el subed, aki kmal aiamar e mei me dechelim e dekaingeseu, e a bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch, me a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Siles Ngiraremiang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victoriano, Obechad Yosiyuki Sungino, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai er Ureor Bernard Ngiraibai, Rechetuker Jay Watanabe, Ubai Matthew Rudimch, Madrabeluu Satoru Adachi, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Umedib Kinsiano Obichang, Ngirailal Sixtus Belloi, me a Ulengchong Skatiano, el mo er a rokui el chederir, el mesubed el ouchais er a secherel me a kemeldilel a ta er kid, er a Ines Ngiraremiang Tiob, el mla mo smecher me a kemeldilel a mla mo terrekokl el di mo er ngii er a June 20, el Friday, er a Palau Funeral Home and Chapel el omuchel er a 9 a.m. el mo sueleb, e tuobed el mo medakl er a olekeklii el ngar er a blirir Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a Ngerchelong, Ulimang, Ngkeklau, Ngiwal, Melekeok, Ngchesar, Ngersuul, Oikull, Irrai, Ngardmau, Ngeremlengui, Ngatpang, Imeliik, Oreor, Beliliou me a Ngeaur, e olengit er kemiu me dengesuterir a rengelekel a mla mad el ta er kid er a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Me a outekangel nguu a ngelsuem el mei er a sils er a mechesang er a Palau Funeral Home. A rechedemam el mlo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, ngii di dengelatk el okiu a nglunguuch. Sain, Ngiraitei Doctor Victor M. Yano. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a cheldecheduch er a bechil a Joseph Job er a Ines Ngiraremiang Job el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongeru el buil er a rak er a Oikull Center, el omuchel er a 8 el klok er a tutau me lemolem el oltobed er ngii a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, me a Recheriu er a Ekemul Ililau, me a Ebil er a Debkar Etei Job, me a Irrai, e a rengelekel a Alberta Irei, er a Arsenia, mosubed er a rechad, tokubets el sbedel a Obak, me a Joseph Job a mo er a obekrir a Iechad er a Ordomel el Risau Bauso, Prosecutor Ernestine Rengiil, me a Arsenia Irei, me a Delegate er a Oikull el Rihart Irei, el uase me medekaingeseu. Me a le uaisei a rengelekel a Telmetang, er a Tres me a Recheriu er a Ekemul Ililau, el uase mosubed er a rechad me a rengalek e me medekaingeseu. Obak a mesubed er a Jennifer Anson, Joy Baules, Kimberly Erenov, me a Dixit Metuchel, el uase me medengesuir a Joseph Job er a cheldecheduch er a bechil. A Obak er a Debkar a mesubed er a rengelekel a Ingas er a Alphonse, me a Kemril, me a Daniel, me a Katarina Mat, me a Dirruchei Ngirobong, me losubed er a rechad me a rengalek e me medekaingeseu. A ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a Ebil er a Debkar Etei Job, me a rengelekel, me a rengelekel a Job er a Joseph Job, Seba Kotaro, me a rengelekel, me a Fermina, me a Donatus, el ngelekel a Melengoes, mosubed er a rechad me a rengalek e me medengesuir a Joseph Job, el ngelekel a mle Obak Ileakl er a Debkar el Tiobech, e a ileakl el subedel a Obak er a Debkar a mo er a Aderdei Crispin Termeteet el uase mei me dekaingeseu, e a Ngardmau e a ileakl el subedir tirka el rubak a mo er a floor leader Louis Ngong Fisher, me a ongelolem el former governor Renguul Masashiro, me se mo subed a rechad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a Obak me a Recheriu a mesubed er a Dirrecheriu Alvera Franz el uase mo subed er a rechad e mei me dekaingeseu. Tirka el rubak a mesubed er a rengelekel a Obak er a Debkar er a Clarence Junior me a Christopher Kitalong el uase mei me dekaingeseu. A ileakl el tokubets el subedel a Obak er a Debkar Clarence Kitalong a mo er a Ochedal er a Jeannie Triong el uase mei me dekaingeseu. Obak er a Debkar a mesubed er a Uodelchad er a Ngemelas me a Riumd el uase losubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mo diak el medung a ngklir, di mousubes e moutekangel el mei me dekaingeseu. Sign, Obak er a Debkar Clarence Kitalong. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia osisiu el subed er a cheldecheduch er a Bechiil er a Joseph Tiobech el oltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldei el Antonio Bells, me a Rutecherar el Reinhold Ngiratiou, me a Mad er a Isis el Charlie Adelbai, el mesubed er a kebliil er a Iluk el mo kmo a cheldecheduch er a Bechiil a Joseph Tiobech a mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak er a Oikull Center. Me a kebliil er a Tebei, e aki mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, me a Paulina Melus, el uase mo subed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el mechesang. E a kebliil er a Otong, e aki mesubed er a Beches el Paulus Ongalibang, me a Ebil er Otong el Juliana Ongalibang, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Beches el Rengiil er a Kerai Kamsek Chin, me a Dilbuked el Tina Sali, me a Dirrengas el Setsko Techurel, el uase mei me dechachelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Seba Waikasang, me a Deol Marbou, Imerur Ignacio Rengulbai, me a rengelekel a Maudiong, me a Mary Agon, me a rengelekel a Tomiko, me a rengelekel a Olngellel, me a Stomi Naruo, me a Maria Hobson, me a Martha Dever, me a rengelekel a Berta Melelem, me a Trekdi Sims, me a Paulina Telames, me a Hermana Telames, me a rengelekel a Soaladaob, me a Aderong Maingais, me a Adilur, me a rengelekel a Omisong, me a Edesomel, me a Iekar, me a rengelekel a Rechiungel, me a rengelekel a mle Eskiuk el Toriang, me a Ngiramelalb, me a Bultedaob, me a Justina Ngeluk, me a rengelekel, me a rengelekel a Belsechel a Philip, me a rengelekel a Kelaulbai Tiobech, me a rengelekel a Koichi Lemei Ongalibal, Lemei Omengoilbai, me a rengelekel a Bekemekmad, me a rengelekel a Katiasang, me a rengelekel a Iskawa Arbedul, me a rengelekel a Ngiralulk, me a rengelekel a Ngirailemesang, me a rengelekel a Adeltang, me a Skiuk Optui Malsol, me a rengelekel a Ngeldei, me a rengelekel a Tiukl, me a rengelekel a Sobia. Me a da kom kmal mesulang, me a re mo sebechir el mei me ki mechelim er tia el chelsang. Sign, Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, me a Rutecherar Reinhold Ngiratiou, me a Mad er a Isis el Charles Adelbai. A osisiu el subed a loltobed er ngii a Rutecherar Reinhold Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiobech, el mo er a rokui el chedemam er a cheldecheduch er a Bechiil a Joseph Joe Tiobech, el mla mo terrekokl a cheldecheduch el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor, di mo er ngii er a Oikull Center er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er a bek el beluu, me a Ngkeklau, e sola e aki mesubed er a rengelekel a Toriang Debengek, me a rengelekel a Berta Melelem, me a rengelekel a Treketi Sims, Kebesang Etei Tiobech, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a ruchedam, e sola me a dirrek el rengelekel a mle Euel Miwako Sungino, el Kaulkolet Mira, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ritsko Mira, me a rebebil er ngii, me a rengelekiu, Justina Salvino, me a rengelekel, Fermina Donatus me a rebebil er kau, Sabo Bultedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, Rufina Lemei me a Christiana Michael me a Pedasto Koichi, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, Sylvia Klulubak me a Lourdes Matlab, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelsengul a Joe Tiobech. A Ngchesar, e sola e ng sbadel a Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a bita el beluu el Justina Ramarui, el uase mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngardmau, e aki mesubed er kau el Rengas Lucio Ngiraiuet, el uase mosubed er a rechedad me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A Oreor, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai me a Ochob Rahel Beserrak, el uase mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a Ongerung, e kau el Deborah Nakata, me mosubed er a rengelekel a Salvador, me a rengelekel a Emma, me a rengelekel a Rita, me a Rosania Ongerung, el uase mei me dengesuir a Joseph er tia el mo me ng ulebongel el chelsengul a bechil. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro me a Thomas Patrice, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. E a Beliliou, e aki mesubed er kau el Obak el Old Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak el Keiko Bedor, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Uchelmekediu el Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Joseph Tiobech. E kmal klou a tereter e betok a chelsang, me a mo diak el sebechel el mei a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengmiu e mei me dekaingeseu. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui e kom kmal mesulang. Sign, Rutecherar Ray Holt Ngiratiou. Lmuut er tia ta er a subed er a osisiu el kodall me tia subed er a cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiobech, el bechil a Joseph Tiobech, el oltobed er ngii a Techedbos Meluat Telei, Miss Antonio Bells, Elidechedong Pedro Merep, me a Rechetau el Franz Telei, me aki mesubed e ouchais er a rechedemam er a Desbedall me a Kiukl me a Eouldaob el mo kmo a cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiobech el bechil a ta er kid er a Joseph Tiobech a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak el di mo er ngii er a Oikull Center el ngar er a Ngerikiil er a Irrai State el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el mo kmo mei me dekaingeseu el ngosuir ngka el ta er kid er a Joseph Tiobech er tia el cheldecheduch er a bechil er a Ines Ngiraremiang Tiobech. Me a Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el mechesang. E a Chol e aki mesubed er a Tekriu Salvador, a Remoket me a Iechad er a Chebsang el Stephen Kanai, me a Odaol er a Aibai el Harrington Olebuu, me losubed er a rechedad el mo kmo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau e aki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraklsong me a rengelekel a Blailes el kirel a tia el mechesang. Ngiwal e aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert me a rengelekel a Aurei Bells me a rengelekel a Riu me a rengelekel a Gertrude Abekurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar me a rengelekel a Obak me a rengelekel a Mis Teliu me a rengelekel a Aidechong Wasai. E a kuk Melekeok e aki mesubed er a rengelekel a Ailalem me a rengelekel a Aidub. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodep, a Ngiratrang, me a rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, me a rengelekel a Asemdiu, me a rengelekel a Joseph Belau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel. E solang e a kuk Ngchesar e aki mesubed er a rengelekel a Aubul, me a rengelekel a Ebulmau, me a rengelekel a Ngelau, me a rengelekel a Ngesual Yamasiro, me a rengelekel a Merrao, me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmilechol, me a rengelekel a Mesubed, me a rengelekel a Remarui, me a rengelekel a Abechab Oilouch, me a rengelekel a Aidechiil Sechemelong, me a rengelekel a Ongalibang Uchel, me a rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, me a dirrek el rengelekel a Tmodrang, me a rengelekel a Loi, me a rengelekel a Ludong, me a rengelekel a Rechesengel Ngiraiulenguul. Aki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Melik el Siskat Kel er a kebliil er a Iebukel, el kirel tia el cheldecheduch. A ki dirrek el mesubed er a Ngiroirem el Sam Masang, me a chuodel chad el Hiroko Hideo, er a kebliil er a Oirem, me losubed er a rechad el kirel tia el mechesang. A Irrai, e a ki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el mechesang. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad, me a rengelekel a Ngiramengloi. A ki dirrek el mesubed er a Eau Erdechor Koel, me losubed er a rechedad er a kebliil er a Keui el mo kmo me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. E a kuk Ngardmau, e a ki mesubed er a rengelekel a Mechutedil el kirel tia el mechesang. E a Ngeremlengui, e a ki mesubed er a Ngirasibong el Akius Madsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el mechesang. Ngatpang, e a ki mesubed er a Ruchellel me a rengelekel a Ucheldikes el Labed el kirel tia el mechesang. Aimeliik, a ki mesubed er a Tkul a Chudel el Teruo Rengulbai, me a Rebluud el Marino Rechesengel, me losubed er a rechad el kirel tia el cheldecheduch. A Beliliou, e a ki mesubed er a Ngireblechei el Isaac Sakurai, me a Ngirasekos el Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el kirel tia el cheldecheduch. E a kemeldiil er a Ines Ngiraremiang Tiob a mla mo terrekokl a temel el mo er ngii er a ongeim el ureor el 20 el kebesengil ongeim el buil er a rak, er a uriul er tia el cheldecheduch el sils, me a ki olengit er a rokui el dekauchad el chad el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiob, el bechil a ta er kid er a Joseph Tiob. E tia el cheldecheduch a mo er ngii er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil ongeim el buil er a rak er a Oikull Ked Center el ngar er a Ngerikiil er a beluu er a Irrai el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Techedbos Meluat Telei. Lmuut e tia ta er a subed er a osisiu el cheldecheduch, me tia subed er a cheldecheduch er a bechil a Joe Tiob el ngelekel a Anglod Uchel, me a Idip Tiob, el oltobed er ngii a Rechelbang Joas Wasisang, me a Ngirairung a Isaac Soaladaob, e dirrek el Ngirongor, me a Ebil er a Irung el Elizabeth Wasisang, el mo kmo a Ines Tiob, el bechil a ngeleked er a Joe Tiob, a mla mo smecher, a mla mo terrekokl el mo er ngii a cheldecheduch er ngii er a 19 el kebesengil ongelolem el buil er a rak el ngii ongeua el ureor, el di mo er ngii er a Oikull Center el ngar er a state er a Irrai. A cheldecheduch mo omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo ita er a sueleb, me a le uaisei e sola e a Rechelbang me a Ngirairung me a Ebil er a Irung a mesubed er a rebek el ngalek er a kebliil er a Irrai me a Irung, me uasei me me dekaingeseu er tia el cheldecheduch e dengesuterir a rebebil er kid el ngelekel a Anglod Uchel. Me a le uasei tirka kid el bebil er kemam a sbadel er tia el chelebuul, me a rengelekel a Uchel, me a rengelekir, me a Rechelbang Uchel, Ongalibang Uchel, Riu Mereb, Nglod Uchel, me a Mechutedil Ngiraiuet. E a kuk rengelekel a Wasisang me a rengelekir, Beketaut Wasisang me a Rusiang Diakelmad, Ingais Wasisang, Robert Wasisang, Sechedui Tengadik, Masako Wasisang, Kiaro Yodeda, Basilisa Wasisang, Ebil er a Irung Elizabeth Wasisang, me a Sadie Wilford, me a Joas Wasisang, me a rengelekel a Bitlaol, me a rengelekir, Osubedreng Kibei, Osima Kibei, Sekool Kibei, Basilio Kibei, Ilebrang Soaladaob, Ngesiar Kiuluul, Dirraur Camacho, me a Paulina Kibei, me a rengelekel a Ruluked, me a rengelekir, Hujie Saalboi, el uasei mosubed er a rengalek me a rebek el chad, e mei me dekaingeseu er sel sils er a mechesang. Me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el omecheliu el omekerreu el omekngeltengat er kid el rokui. Tia el subed el mulorrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el ngar er a chelebuul e ulengit er kemam me aki oltobed er ngii el mo er a buai. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Israel says the toll is significant. I'm Lisa Brady, Fox News. After a fifth day of airstrikes on Iran, targeting nuclear sites and missile launchers as Iran continues to fire back. The frequency is increasing, but the capacity of the Iranian regime has been reduced, according to military officials. We spoke with the former defense minister of Israel, Yoav Gallant, who is calling on President Trump to get more directly involved in the war. Fox's Trey Yingst in Tel Aviv. President Trump has said he's looking for better than a ceasefire with Iran, also suggesting in a post earlier today that targeting Iran's supreme leader could be an option at some point, writing, "We are not going to take him out, at least not for now." Since 1979, they've been trying to come after us in Israel. I'd like to end that endless war. Republican Senator Lindsey Graham says he believes the Ayatollah would use a nuclear weapon and that Israel needs U.S. help to fully eliminate Iran's nuclear capabilities. But there's both bipartisan support and opposition to possible U.S. military involvement. The president has shown restraint in the past. The president's instincts are good, and I'm hoping the president will not get involved with the war. Republican Senator Rand Paul says the U.S. bombing Tehran would end the chance of negotiation. For now, the Pentagon continues to move more U.S. assets to the region. Iranian state media is reporting that what it calls a terrorist team linked to Israel and with explosives has been arrested by Iranian security forces in a town southwest of Tehran. There's no confirmation from Israel. 3 days of deliberations and no verdict yet at the Karen Read retrial in Massachusetts over the death of her police officer boyfriend. The jury asking several questions today, including whether a hung jury on one count would mean a hung jury on all charges. The judge telling them it's premature to answer that. America is listening to Fox News. The Food and Drug Administration rolls out a speedier drug approval process. The FDA unveiling a Commissioner's National Priority Voucher Program aimed at U.S. drug makers that support U.S. national priorities, a program that could shorten the FDA's review time to as little as 1 month. At the core of this program is the ability of companies to pre-submit their application packet with essentially everything except the final clinical trial results. FDA Commissioner Dr. Marty Makary calls it a common sense drug review process that convenes experts from the FDA for a team-based review, rather than the standard practice of sending drug applications to numerous FDA offices with little communication between them. Fox's Jeff Monosso. A hurricane warning for part of southern Mexico as Tropical Storm Eric strengthens in the Pacific, expected to approach the coast by late tomorrow as a hurricane. Forecasters say the current path could take the center near Acapulco less than 2 years after the resort was devastated by deadly Hurricane Otis. Tom Cruise will soon be an Oscar winner, and it's not for his death-defying stunts in the latest Mission Impossible movie. His fate is written. Shall we write yours too? If anything happens to them, there's no place that I won't go to kill you. That is written. Cruise is one of several stars chosen for honorary Oscars at the annual Governor's Awards later this year, along with Dolly Parton, Debbie Allen, and Wynn Thomas. The 62-year-old Cruise has been nominated for an Oscar four times for Born on the Fourth of July, Jerry Maguire, Magnolia, and Top Gun: Maverick. The Florida Panthers try for a second straight Stanley Cup tonight in Game 6 of their rematch with the Edmonton Oilers for the NHL title. Stocks tumble as conflict escalates in the Middle East and after a sharp drop in retail sales, the Dow dropping 299 points. We get the Fed's take on the economy tomorrow. I'm Lisa Brady, Fox News.